Allahu Akbar Laa ilaaha illallah Allahu Akbar Allahu Akbar walillahil hamdu. Tutegekera Salatul Eid tugenda okusaala. Allahu Akbar. Okusaara kwayebemberwa omuhwezi wa Kadhi wa Mbarara Sheikh Sekaja Abdulkadir kandi okwegyesa kwakorwa Sheikh Umar Ssebaramu ogu niwe Chairperson w'omuzigiti gwa Baka kandi Vice ahabw'abombeka b'omuzigiti ogu. Alaikum warahmatullah Allah. Abasiraamu yaabashaba okwongyera amaani omu kukwatanisa barugye omu ntaro. Quwwatul Imaaniyya, oluganda lw'obukkiriza tubeere nga tuli bumu tunyweze ekintu kyaffe. Wallahi al-azim aqulu lakum, mbabuulira teri mulabe ayinza kutweŋŋanga atumegge nga tuli kitole. Omu kusaara oku, Abasiraamu baija baabashaba okuruga omu mparana. Aba baayoreka ahi baahika kyahika aha bwombeka bw'omuzigiti gwabo. Wallahi billahi tallahi mbalayirira bi'idhnillah nti ekizimbe tugenda kukizimba. Salaamu alaikum. Wallahi tugenda kuswaza abalabe baffe abafulumizza statement egamba nti kigenda kubeera awo. Wallahi muli balabe ba Mungu. Naye ndaba light kati gyendi ndaba at the end of the tunnel I can see some light. Saagala kukyanjula olwaleero naye obudde bujja kukyanjula bwe bunaatuuka tujja kukyanjula. Okusaara omwanya ogu kwahikwamu n'abanyabutegyeki batari bamwe na bamwe. Eid Mubarak abasiraamu mwena tusaba Allah akkirize okusiiba kwaffe twebaza Allah okutuyisa mu mwezi gwa Ramadhan guno twebaza abasiraamu mwena mwena naddala abatwagidde banaye Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Eid Mubaraka. Omuganda aha muzigiti gwa Iqra okusaara kwayebemberwamu Sheikh Nazir owashaba abasiraamu kugarukana okurinda amateeka g'ediini y'obusiraamu. Allahu Akbar. Kale ke kadde Allah k'atuwadde olw'okunaaza emitima gyaffe, wa tanfiyatul khawatir mimma hasala min qati'atin bayna al aqarib wal arham, ke kadde ab'oluganda tuyunge oluganda olubadde lukutuse. Okusaara aha muzigiti oku kwahikwaho Meeya w'orurembo rwa Mbarara Robert Mugabe Kakyebezi yaasiima enkwatanisa ahagati y'abasiraamu n'amadiini agandi. Era kusiima imwe mwena abu tutwire kumwe omu nyikiriza egi. Egyo ni Uganda Martyrs n'Abakristo. Kushanga Abasaraamu nibasaarira omu mwanya gw'ekereziya, ab'ekereziya nabo nibaza omu muzigiti. Na naitwe ba Kakyebezi n'obu ndi Omusaraamu, ndi Omusaraamu kwonka tinkagiire Maaka. Naanye niinyija nimumpa akazindaaro ningambira aha nimututeerera akaruuru. Egyo n'enkora nungi ya Purezidenti Museveni kandi ei ndikwenda ngu egumize. Nshaba Uganda Martyrs Primary School abahindu abaraguma nimusinga omu Primary Leaving Examination emyaka yoona emyaka yoona Mukama abahe omugisha nabeeta Salaam Alaikum Warahmatullahi. Leero tuggyemu waakiri emiliyoni nga ttaano insha Allah zisigale ku akawunti y'Obusiraamu zitambuze Obusiraamu bwaffe mu maaso. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon na Anita Atukunda.